Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat beraktivitas kanggo konco-konco YouTube. Salam sukses selalu. Di video kali ini tutorialnya mau mukbang yang jelas sambal terasi ya. Sambal terasi 1 lemper. Terus lalapannya kangkung mentah, ada pete, terus ini daun seledri, itu ya daun seledri besar, goreng tempe sama tahu dan nasi guys. Oke, terima kasih yang selalu like, komen, dan subscribe. Semoga kita semua menjadi youtuber yang sukses, youtuber yang amanah, banyak penontonnya, amin amin ya rabbal alamin. Sebelum makan kita berdoa dulu guys. Semoga apa yang kita makan dan apa yang kita minum selalu akan menjadi berkah, amin amin ya rabbal alamin. Mulai mengemplok, kita putar dulu ya, nasinya sebelah sini, ini kebalik. Kita mulai dari menonolkan itu apa, kangkung di sambal ya guys ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lumayan pedes sambalnya, jadi orang wani banyak-banyak saya ya. Tempenya kan petenya sudah matang. Sudah merah petenya guys. Enak tenan pokoknya. Daun seledri ini ya guys, bisa menurunkan darah tinggi, kolesterol ya. Pedas guys.